bam the. Kalam kiu thu aniu lauziu na now swan khou tei aniu kazauh nimei nunc the, kadam la nimei nunc the. Ravguangc lauziu na Poubauhmei Jisu Khrista tuang now swan hei nai e twmei hei ndauh kamei ruhna chakiu, charuk khou rui na ruh nganv pa key e thei nthan thiak thiakna naina bam the. Nowpouc kiu kamei e Poubauhmei Jisu Khrista kamei the. Heikumna nowpei kiu thu aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta laaloumei nunc, lwmloumei church katuang phuamlingmei nunc aniu hei nowpei e twmei hei aniu lwm the. Bible khou heikumna hylouna bam the. Heikumhmei zaeng rui na aniu neihlana bam di khou ta tuang e. Aniu sangaymei nunc e, sangay sakmei nunc ke aniu e the. Neihla khou Ravguangc na thuanc kuna bam ge nai the. Kalu karu khou hylouna bam the, Hallelujah twna sana bam the na se. Poubauhmei Jisu Khrista nang guang zay tho, nang guangmei ta aniu rigunna bam the, aniu agunna bammei nunc di the. Guang zay tho twmei hei ndauh bammei nsuina kanei khou ta zauc ni aniu how tow the. Nsuina kanei tuang nsuina zauc di the. Mi guay hei saloumeipu rui nguay ai guang zay puni the. Suai dat mak khe twna sa the. Amen. Poubauhmei Jisu guang tho. Maranatha, guang tho. Jisu le, Poubauhmei Jisu Khrista le, guang tho. Ai guang dat zay puni the twna saloumei tei aniu lwmmei nunc guayna, lwm gayna, diu gayna, nkhwan bammei nunc the. Katuang church, katuang phuamlingmei aniu Khristianmei nunc guayna hei aniu Poubauhmei Jisu Khrista guang namei tei agunna bammei tuang ganv khou e, aniu tuang panty swn than lana, lwmmei tuang phay ding hei ding tip lana, aniu lungc bammei nunc e twmei hei Bible khou hylouna nai the. Aniu rui na kahauna bammei, sana bammei, Poubauhmei guang tho, guang tho twna kau bammei hei suai mak nga Bible khou hyloumei thei layna, Poubauhmei Jisu Khrista kamei kahak ta saloumei thei layna guang puni twmei hei aniu lwm the. Poubauhmei Jisu Khrista ta salou tu e, ai tat the, tiki guang dat puni. Nangniw khang bam samganv khang tat the, twna Poubauhmei Jisu Khrista rui na sa e. John 14 aniu pa tu the. Kamei aniu khang bam samganv khang tat kan the. Heikumna aniu Bible zauc di the, zaeng khat kamei guang dat puni. Zaeng khat kamei guang dat puni. Reymei Thessalonikamei 4 tuang khoutei aniu pai tu the. Heikumna Bible hylou the, 4 tuang 16 khoutei, First Thessalonica khoutei zauc di the. Kum hylou e, Poubauhmei kamei kahak, kamei kahak tingkauh thangc rui keyna, kau baanchara daihmei khwan rui, Ravguangc tuang tiangka rui kau puni twna sa. Kamei ntau tingkauh ta kan the, tingkauh khou bam the, aniu khang bam samganvna bam the. Kamei hei nowpouc ti the. Heikumna zaeng khat kiu, tingkauh thangc rui kamei key dat puni, guang dat puni twna sa. Now suanmei nai khou tei thu nowpouc thu nai de ting so. Nowpei ni naimei ta thena. Heikumna nowpouc ti thow so. Poubauhmei Jisu Khrista tingkauh thangc rui na zaeng khat kiu guang dat puni, key dat puni Bible khou than tiang. Charynmei tuang, gaymei tuang lulung khou kamei key puni the, twna Bible khou hylou nai the. Ravguangc hymdaihmei si tuang. Kamei guang dat puni, guang datmei tuang ganv kiu aniu kakhou lwmlouna bammei nunc kaguayna, lwmlouna tarey kanmei nunc kaguayna ringcthau rey puni the. Lwmlouna mi ganv khou kiu ringcna bammei nunc kani, tingpuk lang khou souriu puni the, kamei rui lathau puni the, caught up twna sa, rapture nai puni the twna Bible khou thanna hylouna bam the. Ravguangc hymdaihmei si tho, aniu mi ta rigunna, nkhwanna bammei nunc the. Kamei guang nimei ganv kiu aniu ta lathau puni the, sangaymei nunc di hina se. Lou du ni ta ram mak khe. Aniu heikumhmei zaeng rui na, neihla mbuna, na hianna na hay hayna bam khang kalam naimei tuang ni the. Kalam kiu thu aniu nzianmei nunc kaguayna, akhou lwmloumei nunc kaguayna tho, kunghmei ryanra daihmei tuang, Ravguangc tuang lungpuam kailoumei khou tei aniu thu kazauh. Kamei rui aniu ta lat thau puni the twna Bible kailou nai the. Mi tuang rapture tuang tang khou tei, rapture tang khou Ravguangc na, lauziu na, now swan tei nai puni the twna Bible khou nai the. Mi tuang lauziu na, now swan khou tei aniu meic guayna khou bam gaymei kaguayna hei kazauh nimei nunc the, kazauh ni the. Heikumna khou lau na thiam guayna bammei nunc guayna ni, Poubauhmei Jisu Khrista ta akaipouc the twna laalou e the ni, lu bung niw ni. Jisu Khrista hei guloumeipu e, akaipouc e, atuang Poubauhmei e, kakhou lwmlou e tha, ringcsuangmei tuang panty nai the twna Bible khou sa the. Kumna alana nunc kaguayna, meic guayna thow thow puni, Jisu Khrista khou lwmlou e tui the, kata laalou chang e tui the, lwmlou chang e tui the, sangaymei nunc sw the, sangaymei nunc sw the. Poubauhmei Jisu Khrista guangna pui ganv khou kiu, ringcthau puni the. Hymdaihmei pumc khou guali lana, lauziu na, now swan khou tei kazauh puni the twna Bible khou sa the. Dih kam khang kai kum tu so, aniu hei sangaymei nunc the. Mi tuang lauziu na tuang now swan tei aniu zauc tei the. Charynmei tuang now swan ni the. Nowpouc ni charynmei hymdaihmei ni the. Nowpouc ni, aniu kandih tuang now swan khou mpeyna karuh ding cho, coat suit piumei ganv ni nai ding the. Traditional dress ni piumei ganv ni nai bam tan the tho kummei sa the. Ki thu, karuh the, kasiam the, how ai khang tei swmei the, kandih tuang now swan na sini kum mak the, kum ding the ki. Ravguangc na, lauziu na karuh tingkauh khou kei puni tu na se. His appearance, kamei guang tarimei tingkauh khou guang ni tuang se. Katuang palace, charynmei tuang, mi tuang kaidai khou kamei guang puni na se. Bible thei nai ni, tingkauh khou guang puni the twna sa e. Adih kam khang gaymei nowpouc puni cho, adih kam khang hymdaihmei nowpouc puni cho twmei hei aniu mik khou tei kumna phaeng how ram kumna Bible hylou the. Charynmei tuang the. Heikumna nowpei kani bammei cho, Bible sa the, church, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei nunc the. Heikumna aniu panty swn tha lana, karuh lana, aniu lungc bammei nunc the. Katuang zei ruina, Poubauhmei Jisu Khrista zei ruina khiu thaloumei nunc ni aniu heikummei nunc the. Charynmei tuang ni the twmei Bible khou hylouna nai the. Nowpei tuang lam khou ni kalam asei tuang bammei fine linen twna kumna kasa the. Aniu English translation zauc de the. Ki mi ta si thu aniu tuang translation khou hi ku tanglou mak khe. Ki mphuanmei, hei mphuanmei ta sa. Aniu kandih lam tuang now swan zauc de the. Dress, nowpei ta puan pi sui ni pilouna, karuh suilou lana, swan ding cho, gut ding cho, swan ding cho, ke naimei tuang taanv thau ta ta kei ding cho, uay ding e. Chap chamei de, gay hak tuang de. Ki thu mi khang ta suang gay ranmei tuang now swan hei ni zei khou sa Bible samei tha. Lauziu na tuang now swan ni tha. Mi tuang kandih khou suangmei kamaeng naina bammei, kaguay khang suang tap tapmei, kida ta khang maekmei tuang now swan e. Daic liangmei now swan, biggest, greatest, gay liangmei, kauh liangmei tuang now swan bu the twna aniu thay. Meic asing asing, lakh lakh, million ruina mi tuang now swan khou thu kazauh puni se. Sing khat sing nai mei now swan kalou tang guang bammei nai bam nai mi tuang kandih khou ni. Mi tei thu compare sw nuh khe. Bible khou saloumei le ni kidai tu the, incomparable, the greatest wedding of all times. Kaganv kaguayna kha daic liangmei tuang now swan tu cho twmei Bible khou aniu zauc de the. Lauziu na now swan. Mi tuang now swan khou tei kazauh ni ta sangai. Kummei zaeng sa bam tuang the. Aniu hei sangaymei nunc di the. Sangaymei nunc di the. Charynmei tuang, gaymei tuang, lauziuna nowsuan hei naina bam the. Hallelujah. Poubauhmei, ngamparymei aniu Rav, aniu Ravguangc hei guang e. Aniu neihla zaeng gay di khou twna, ndauhloumei ruhna sakhiu tuang, charuk, chanei khou tei kumna hylouna bam the. Aniu neihla zaeng gay di khou, aniu kahym thuanc di khou kalam thu, lauziuna nowsuan nimei ganv tang the, kumna nowpei chamdanv the. Bible. Hallelujah twna aniu gauna suan tuang di khou, neihla zaeng gay di khou twna hei kumna sa the. Aniu neihla zaeng gayna bam khang nai chang tuang di the. Kalam thu lauziuna nowsuan nimei ganv tang the, kumna nowpei chamdanv bam the. Nthanmei, mphuan kasanmei phey kakhang tii kan the. Mi mphuanmei phey hei nthanmei nunc tuang ravchap tatmei taanv e. Khoutei mi hei hi o. Lauziuna tuang nowsuan ngai tat tu khang kauloumei nunc tei sangaymei nunc e. Aniu mi tuang invitation ta laatowmei nunc the. Accept swmei nunc na, ganv patmei nunc ram khe. Heikum thena aniu hei sangaymei nunc di the twna Bible khou sa. Chang chang the, charynmei tuang lulung khou di the aniu lung bammei hei. Charynmei tuang, ngakmei tuang, thay tang bammei tuang, mik ruina aniu tuang lungning ruina aniu tuang brain ruina kaguayna capture thay tang ngam bammei tuang lulung gaymei hei, simei rammei gaymei hei aniu khang naina bam the twmei Bible khou hylouna naina bam the. Ravguangc hymdaihmei sw tho. Nowsuanmei, nowpei, kazauc di khou hei phuanmei phey twna sa kan e. Heikum twna aniu khou kung kungsi twna the. Aniu nowpei nunc tei, aniu gau piu mak sw nuh di ne twna samei ni nai nai ra ding twna ni. Kum ke Bible khou hylou ra twna, nuh mak pat dat tiam tiam mak tuang nai nai twna the twna hei aniu meic guayna thay. Kalam khou tuang nowpei tei, mei tuang fine linen ruina, mei tuang phuanmei puan ta piu lana ni, nowsuan khou tei guang ni se, kazak twna se, kum ra twna se, Bible khou lou twna. Kumna tuang ta aniu traditional puan na piu di khou, ni phey tan suaina tan di khou, kum di khou twmei ta ni gay gay de, sw di khou tei mei tuang kandih khou kum bam nuh ding the so. Ki tho mei tuang picture ta, anei lwmmei tuang mik ruina, tingkauh guang punimei tuang ganv, rapture tang pat punimei tuang tei anei ruina, Bible pa ruina phaeng how tu khou, mei tuang vision tei anei naimei tuang ganv. Thowkumhmei lwmmei nunc na, mi tuang thiak tei, mi khou hei ni, mi tuang church khou hei ni ni, mi tuang kandih khou ni lwmmei nunc na tei, sw ta da zauc lay ni, mi katna nai ni na si ni. Kum ra twna the. Kum twna aniu, akhat bia sa bammei ta ni guayna, ni, kum ra de twna sa kuk ni nai twna re. Kam thu fine linen tuang puan ruina, karuhlou lana, mi ki thu Bible khou sa ta the, ravchap tamei tuang taanv ni, tei hei na ta, phuanmei tuang puan na piuna bammei, gaymei tuang, lauziuna zei ruina khiu nthanloumei tuang, sw nthanloumei tuang, katuang zauzian ruina aniu ta kauloumei tuang, aniu ta thuakloumei tuang, aniu khang ringh bam tiiloumei tuang lam tei mi khou sana bam the sa. Mi tuang maeng mi lwn twna phuanmei na de. Charynmei tuang lulung hei pat ni the. Mi tuang lauziuna nowsuan hei naina bam the, mi khou tei aniu meic guayna kazauh khang the. Mi tuang invitation tei aniu laatow the. Mi tuang invitation tei aniu tii kadai da khang e nai the twmei aniu mission department, mission wing rui taanv rana kan bam the. Aniu meic guayna ni mi khou ta kazauhna, meic neimei na kazauhna taanv bam tuang the twmei aniu meic guayna thay the. Ravguangc rui na mbuna pilou puni the, lungc gaymei nai the. Mi tuang nowsuan tei aniu kabangc zauc gay the. Tak tu, nowsuan tak tu hei nai sa. Hei kani, daic liangmei tuang nowsuan tak tu sa ne. Meic thay pung na kha ram mak ge, meic sing khat na kha ram mak ge, meic lak khat na kha ram mak ge. Mi tuang lauziuna nowsuan tu tak tu meic ching ching rui lak lak rui na kazauh nuh e pui sa ni se. Kum twna greatest wedding feast of all times tw tuang ni the. Gayliangmei tuang. Nap ganv suang kaeng hei tu ni mak khe. Tei sw, sw e, bum e, hian ni ke akhang sana, mak ge akhang thu, ai tu ruai zan tu mak ge. Kum zaeng khou na broiler ai tu ram mak tu, local ruai ti tu, kathin na ti tu, ai gu zan tu kan de. Guay zan tu kan de tu mak khe. Complain free. Complain. Aniu hymdaihmei tuang, gaymei tuang lulung khou tei lungc lana, charynmei tuang wedding feast. Lauziuna, now swan taektw, ngai gaymei tuang taektw tei meic guayna kazauh ni the. Charynmei tuang lulung tei aniu meic khat kha hu thangc rapture thangc patmei ganv kaguayna thay pun the. Aniu kaguayna thu tei thay pun the. Kiu thu, ta sa bammei khang sw sini, gayranmei tuang lulung khou thiak khou e aniu lungc ariu puni the twmei hei Bible khou nai twna aniu neihlana bam di khou, neihla zaeng gayna bam di khou, Ravguangc na thungc kuna bam di khou, hallelujah ni kau ping makna bam di khou. Kau ni de. Thowkumhmei rui tu hallelujah ganv thu kau rui sa ni nai ding cho. Sa bammei nai bam ni de. Kabah thay mak, kalam thay mak kau. Kalam kabah, mei ki cho, na sa bammei nai thay ni se. No. Lwmloumei nunc thu hallelujah. Ravguangc na thuan e, Ravguangc hymdaihmei spirit na sana bammei hei aniu sana bam lun the, kalam pey nai ni. Kalam ta aniu sangaymei nunc the, aniu hei khouloumei nunc e, aniu lauziuna now swan khou ta meic guayna kazauh puni the. Lauziuna now swan nai tuang taektw khou tei aniu meic guayna kadamna puni the. Asei hei kummei zaeng khou na aniu mi tuang invitation tei tina bam di e. Lauziuna now swan khumki taektw, mi tuang daihmei khou tei, gayliangmei khou tei kazauh khang aniu ta kauna bam e, kandihmei ta kauna bam e. Poubauhmei Jisu Khrista kalumlou tho. Lwmlou e tha ringcsuangmei tuang panty nai puni the. Nang ni sandaihmei sw puni the. Heikumna, lauziuna now swan ni kazauh puni the. Mi tuang taektw khou tei kadamna sa puni the twmei thu, invitation mei thu aniu mission tuang taanv sw, aniu tuang thau, meic guayna tuang thau di the. Sakhimei nunc swna aniu dincna bammei di the. Sei aram Emmanuel Baptist Church akhatni lwmmei nunc tuang phuamling kaguayna mi tuang taanv, mission tuang taanv aniu duna taanv kan the. Aniu kaikhunc kaguayna guloumei thuloumei laatow tha twmei ni aniu kakhan khou kapui kapu swmei nang ai ringh bam laatow bam nuh the. Tiki nang na nunc, aniu na nunc hei kaniw ringh bam laatow tha. Lauziuna tuang now swan kiu kazauh puni tha. Mi tuang taektw khou tei kazauh puni tha twmei hei aniu hei neimei le kazauhna kakhat lana, aniu na nunc tow nunc khou tei ni mi tuang gaychamv hei, Khrista tuang gaychamv hei dinclou khang kage nai hei na se. Nang ai nang guang ra, aniu na nunc tow nunc hei mi tuang tingkauh khou ta kum ge tu thei, lauziuna tuang now swan taektw, khumki taektw khou tei kazauh mak rap tu thei kum puni bo. Heikummei zaeng khou rui na aniu nzianmei nunc kaguayna, aniu na nunc kaguayna hei ni ringh bam thanna nai kani khang tei aniu kapui kapu swmei nunc kaguayna reyliangmei khou na nunc khou ta dinc ni di the. Nchamlou khang di the. Bible pa pana hei nai si twna dincna salou nimei hei kabangbi kaikhunc tei meic guayna dinc khang the. Pastor, deacon, evangelist, missionary ni dinc bam puni de. Pulpit ni sa puni the, kabam babai ni sana bam puni de ki thu, kaikhunc khou ta kapui kapu swmei nang hei kapi di the. Dinclou thu, tu tuang the, dinclou ni ni the. Meic khat ta nang khuay mak nuh mak khe. Pastor dinclou mak ki twna sa dat mak nuh mak khe. Nang thau ni the dinclou ta. Pastor ni, missionary, evangelist ni sana bam puni. Guang tak mak bam puni na. Heikummei thu nang di the kaikhunc khou. Na le zim sa bammei, tu sa bammei tei nang ding the so. Zip keymei hei raclou tu tho. Bible palou tu tho. Family worship ganv ta salou di tho. Bung le lu le, nang Jisu Khrista ta laalou tha. Jisu Khrista ta lwm de. Kamei nang khang zaeng rui na Calvary Cross a theilou the. Ringhmei tiilou khang, ringcsuangmei tuang panty tiilou khang theilou the. Ringcthau nang zaeng khat guangna puni the. Aniu charynmei tuang ni, now suan kata kazauh puni the. Now suan tak tu ta tu cham puni the. Kum khou tu tha Jisu Khrista lwmlou ni de. Twmei hei dinc hana si ni. Dinc ni di hei. Mei khat ta nang khwan. Pastor khat sw lana, kum e thei, evangelist, deacon khat sw lana, aniu Christianmei the twna church workers sw lana, aniu nac nunc hei, aniu nac nunc khou ta mi tuang gaychamv hei tiilou khou ta tak mu nai tuang ni. Ni khat NBC tuang pastor tuang training khou ai kazauh palou the. Sei kum mi khou tei, thow thow, pastor nunc guayna, akaimei guayna tingkauh ta pun hetna, lwmmei thow nai tu cho, twmei ni sa than than ni na ni. Yes, pastor sw tha ta ta puni lwm ni na ni. Ki, anei na ka rui thu question mark khou puni se. Ai thay thay man hei pa puni na ni. Kummei thu nang na tuang lam tei nang thay than ni tu se. Pastor nunc na, nac nunc kaguayna, evangelist nac nunc kaguayna, deacon nac nunc kaguayna, rammei church staff worker nac nunc kaguayna, members nac nunc kaguayna, tingkauh ta tut puni ning se tuang e ta. Zanc khat ai, nai nai le sasa, gaymei na kanei, kai khang Ravguangc rui na, charynmei tuang suaihiam tiilou the. Worship swmei ganv ta kanei khou, mi tuang ringh bam khou ni, karak rak, hei kumna dinner the Bible pa tu. Jisu Khrista khou lwm dai twmei tuang hei ni kanei question sw the. Lwm dai, na sa hei na ni, tingkauh ni tan cham puni dui, tingkauh ni lungc puni he twna, diu gayna ni lana kumna sana bam tuang thu. Sasa khatni than e. Ganv thaumei pu thuna nang Jisu Khrista ta lwm dai kakhou lwmlou tho, nang kata laalou tho, na than e. Nang ki laalou the, lwm the twna kamei sa na sini. Teenage di e, swsi kareymei ganv the, ba tui tuimei ganv the, kaling sa tei ta, sian kung kareymei tuang ganv thu ding na. Kummei ka thu katuang suanmei hei sw nai bam khou sini. Ai Jisu Khrista ta laalou the, lwm the na samei ganv ta ni, ai nimei ganv ni, tiuay ha de, kapui kapu swmei khang ni, tiuay na, as, zanc ganv ni mi tuang ganv ta swlou, tini lut lut rin sini. Kaling ni hei, ni lungning bammei ni. O, mei ringh bam la taw the. Thei bam khwan si ring dat puni the. Heikumna, kapu le, kapui le, lwmmei nunc le, hei swmei le, tingkauh khou zana khat kiu, lungc cham puni the. Twmei tuang, neihla tei naimei tuang ganv khou, kachang chang neihla zaeng gaymei nai tei tuang e ta. Hei tu kummei na, neihlamei khou naimei kumna, sasapui khou naimei kumna, asei khou bam gaymei pastor nunc, deacon nunc, church workers ta, Christian workers nunc kaguayna, khatni Christianmei khat swna church kaikhunc members nunc bammei guayna ni, aniu kaikhunhmei nunc kaguayna Jisu Khrista khou lwmloumei hei than thiak si sing singna kani tei the. Aniu tuang neihla hei hian ku the. Kabah nai the, gay the twmei hei aniu meic guayna thay the. Kummei zaeng rui na, aniu sei neihla zaeng gayna bam di khou, aniu lwmloumei nunc guayna thu sangaymei nunc the. Lauziuna now swan tei aniu meic guayna kazauh ni the. Mi tuang ngai phungki tei pu tei aniu meic guayna kazauh ni the. Aniu kapui kapu swmei, nat ning tei kazauh ni the. Mi khang tei aniu gaychamv ni thei manga hei kumna neihla diu gayna dinna bam di khou twmei salou ni the. Ravguangc siam ni e na lou sw.